Poila no lam so kabro explain video YouTube channel o norong ni bagai video ketal tubi faika video no paithak jola naidi. TTAADC hapang balua jijak tirpra idol season 2 final placement khlaika TTAADC EM Brom Gunang Sar Suhel Debroma tirpra idol season 2 final songsajangna thangui tongo 19 April 2025 ni salmariwa thai ongkha motor stand ground khumblunga time eba jora ongkha sarik ni damba tamani jorawa program sengjaknai price tongo first price 2 lakh tei scooty khungsa second price 1 lakh tei third price tongo 50,000 tei just rock ni naikol mung bai khorok ba final o tisawui talangkha borok ni mung ongkha Napoti Jomatia Phulung Maiti Riang Esmika Debroma Dinesh Jomatia Ananta Jomatia tei bo sai khana rikha tirpra idol ni nahar mung mono hinui em sini next generation ni cherai rok sini hukumo mukumo mothangna rugna ni bagui mo tirpra idol no songsajako hinui saka khakhayo norok o program no thangi nainai hin norok ni chajakma tei norok sabono pass khlai tlangna muchung comment sai kalangdi video no chajake share khlai redi hamya pharo tai haino hai chini bishuterni e chini hasdini joto lukurokno khakamya pharo bishuterni te chini joto media friends sangobo haino hai bishuterni nongno khakamya pharo tini belakena koktoma kaham chini music hamjagi tongnai chini sikla chalai rongni bagai jung jotono saimano chini TTAADC hapangni bukhaktei chini bobagran naikol phang te chini honorable CM ni tidil mungbai chini youth rongna chung tei juda juda platform o chung bangla tei chung wansugi samukhlai tongo ama hakeno chung tini TTAADC hapangni bukhaktei loa jijak tirpra idol season 2 ni grand finale na thangi tongo final 19 tarik April sarikni 5 tamphru chini khumulung motor stand ground ajaga ongna thangi tongo tei chini o judgment rok bai judge khlaijagoi khorokba chini final sawinai brongni bumungnang haino hai sanai Osmika Deborma Plong Smaiti Riang Dinesh Jomatia Naputi Jomatia Ananta Jomatia borok khorokba borok grand finale o thangi borok rachapnai o pandawo mocharina bagai hastini joto rachamon hamjagi tongnai chini joto khamlo korokno narno phaimanjak phaina bagai narno khabe lamsogo jeng chini tirpra idol khaimani o wansuk mung hangke chini sikla chalairok chini next generation o chini mukumu hukumu mo thangi narna bagai balakheno shakthari jeng buskango agok thai jeng jotono different platform o jeng tongnai nango ama hakeno chini hukumu mukumu mo thangi narna nangkai next generation o jeng follow gitala nangkai chini sikla chalairok thaina bebak jeng barja nana nango abon bagai jeng chini talented je singer song tugui jeng buskango bangno follow gitala bagai jeng tini o platform sanamka ama hakeno chini grand finale o rasabai bongni krungkukno bong talent phungnai te je kaplang nai first prize mannai 2 lakh te logi tongnai kaisa scooty second prize mannai 1 lakh third prize mannai 50,000 oma hake taklai season 2 ni chini tirpra idol ni resap korong no chung yakpa yakfana thangi tongo
haino hai ang tise moitu khlai rifinai hainai 19 tarik chini o talni eba April month ni sarikni 5ta jorao khumulungni motor stand o jung hom dodom khlai jung joto palbak sel jung tini chini krungkuk rongni eba chini idol longni rsamung no jung khana lainai o pandana mosangne bage haino hai hasri joto lukurongno khabai lam sogo jung joto palbak seke o pandao manjangnan bage chief guest jung tini final khainai tai chini joto tiprasa joton guest joto tiprasa joton guest chini bage satte kita tiba hasen khobor kubuni haseni bon naraben moton rok oi khai ne de abo jung tini sabo tongnai jung decision nalainai abo nong bising dina jung sawari pinai sabo tongnai hambai